Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Working President Jongkakon Hinyotrap National Awakening Movement Uba Thomas Pasa Ulapin Pau ke Jing Smaudiau Halor ke Jingkren Menteri Rangba ke Jela Ukonrat Sangma Hapok ke Yang Dorbar Hinyotrap Henne Kesngi Halor Kamat ILP Habakran Kilat Pathai Khubor Ha Kakat Kandai Tering Urimpang Uba Thomas Uloong ba Menteri Rangba ke Jela Ulayalam Baklai ke Yang Dorbar Barok Kawai Da kabaong baka jela ka kwa shisha banyo ya ka ILP. Hindray uloong baka sorkar jela kalawan ra penban da ka IFA Act. Uloong ru ba ka IFA kadai kaan banyadai kibriyo na syabar kari kat ba ka ILP pan kadai kaan kabayada na kibar jela kibawan ban kini lon ya ka kam kejam bat ka khai pateng jong kejat benrio. Kawin kimat dawa kimat kibar kaseng da kwa bat penurlong apo ka jela ka jongi. Nilai gitu ka jia dibit biang menen apo ka assembly. But ni kwa ban ong kumni ba menteri rangba jong ka jela. Ula elam bakala ya ka assembly berawai. Ni pan ya ka ILP. Iyo da ka IFA. Immigration and Foreign Act. Ni ong manyadai ni jak tinggal napo Bihar ki bon sini. Na UP ki bon sini yo bat peg yo bat yeng yo bat lok. Kini lut bak hai pateng ni kwa banyadai yakin ki. Kumba kalong ka ILP kat fraspa nyopulai. Hene kane ka IFA kade ka ai banyadai ki ba mde kinong India te. Ban sengbi betai kongsan bha bang ayos neu ka jingkren jong bidrang ba. Ong ba ngin penton kam ya ka ya kani ka IFA hakaba nakaliang jong ka sarkar ki lamba kani ka para ka ba R subsection Q but subsection S bang inwan ra ya kita ngin pentup ya jela jongi hakata ka protected area Henry ba menteri ba ulang ba how arja rahusan ke sarkar India kala pentup ya ka Sikkim ka Arunachal Pradesh ke Mizoram Nagaland Manipur bakin hak apa kata ka protected area Henry kibabun pada yung dapat kim song thu ba ka government of India ka declare restricted area ya kan Sikkim ka Arunachal Pradesh Manipur Mizoram Nagaland nambar hangnil adan ka ILP natakadaw kiyo restricted area ki maladon lupa ka ILP yang tu Sikkim ka don ka Jakarta ba pihak Sunda ka permen ba Finland kini gede kila day lupa kita ki protected area as per the ILP kat kum ka ILP nakatakadaw ka sarkar India warga absan ka declare protected area yakin di state yakin di Jakarta mata lada menteri lang ba ni kwa ban hap lang ya kami haliaru ha kata protected area ta ILP swagen ya kami halia dan kami halia kayu ILP dan ngin for lah kata kategori protected area man nakaliang ka jongi nadu kisnam beralit pai ba ulama kilati tiar gas jimen sao da emi sesurak da dawa ILP ande habakut kajia si jiakum ni bat kawai ka jikeli nga kwa ban keli yang mungkin rabat if Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram can get ILP, why not Meghalaya? We are under the same constitution of India. Ni haba po ka juga constitution. Lata kata ka constitution ka ILP ya Mizoram Nagaland ter balay om ya kami kaya. Kani gating dawa ILP jongi kamlong out of context. Nani anti constitutional kan deh lara kali anti constitutional karena kan yo Manipur kan yo arja kena kan yo Manipur action ni handai ka kentin khasi jantia state kladon haka preamble joka Bengal Eastern Frontier Regulation nadu khatraspa nyopulai nadu to kapor ladon yaki baladon nadu kita ki sinam di barimba nimyo yo penban ke state kepada ngerung hok arja kakandai takani gede gajik event
kajing ibai nukong le jongka sarkar pedeng ba kajing bamla da incapability jongke MDA government ban ya debate ban penbor ya ke union government bahkan ya ke ILP hak jalan jongi kadai ka incompetency sarkar Meghalaya kadai ka MDA government kamla macu ong bangin explore kita ngin explore kita ka ILP is a different subject ka IFV is a different subject kam dan jinga dai hangno pi kajing kalau ni ba kini ki nong Bangladesh ki bang khatam ni state benar ponot is insya ta ba kan illegal entry jongki Bangladesh but kai ki ba ajia kalau sigata kini ki Bangladesh ki wan isa Asam kato kilong Indian citizen dai nangka ki wan cukup ka Meghalaya as Indian citizen hangno ya ban kang 1971 ke report jong government of India bang bata ki lai saulak mut kita ki Bangladesh ki belarung sama Meghalaya ki khemlik paisyo habor katma juga Bangla daki lakmut kita ki illegal immigrants larung sepo upur usam juga Meghalaya ba ki khemlik paisyo kani kamde bakran manga kadi ka report juga Ministry of Home Affairs Government of India da shanu ki dan gini belum kat tu kat ni pilak ang tiapa ar koloni hangsir gidan te ni kum kastir ni laksha kata parat akan dia jingru kurthat ki nongwe but ngimdei ban klet balingi sokya blek ak thang kamen sia bagi LP bangi dei ka jak ben ko baret pat ba ka baya pat yes hoy ngidei ka jak ben ko baret pat but kum baki keren kinong yalam kitang bun kinong tre juga Indian Railway bandir cek beri khasi jong the shooting habang yo song ta mata pila i minta kali government dia kada kami approach awan raya ka CAB penkelas CA ka persyang ban kudup ya ki Hindu ki Sikh ki Kristen ki bawan na Pakistan Afghanistan Bangladesh ban long nong India no kai citizenship iki ha mata ka wan sakene ka IFA syan ka sawan saka NPR National Population Register kan wan saka NRC hakipol kata kamna kan sawan ni ku budget bener ni hapan sutu ini kinong yang ni jongi ki hapan sutu ba ku ngajak bener dan kam kata ka cieda the whole state barawi the state katan kam ya kata ka jingya da shwan kam kamantoy ba pin sut yo bro da pi tuan punya parayo nataya ba kum ka seng hi hoy ni tulak ni ret imdan representative hendak kamut pada bagi imdan ya ka hok ban keren pi bamdan just because we don't have a representative kimla ban deny yang ni kahap ka jongi ban keren pada te nakale nga jongi ngin tho hi people so tho ove aso tho ka sarkar pi reply kata ka bajung ai jing tho jongi so tho pi kata adi ka kamram ka jongi ka deiti ka jongi in pendap bai nomor la ima kini ki por ki bamenta la ima ba ka jing sya yalam bakra kajing syak thok kajing syak penklet ha kajing simpor juga dari sarkar kalak menwanra ya kajing mensaw ko bakraw ya kajing ben hoy ile si kapaten ngajong ni kam lele susun ai kapaten di mampat di mampat ti bi haba kin sa hai ki kin sa he kin sa san ni ka punya krat kinyo kinyo ya kari ka bun kata ka jing kali ka bangi hap kali ya kapaten mentak khatam ki kinong yalam ki jongi ki ba pai ba ulah perkubot dan kalian ka jongi tangi tahi bada ni sokya laga kidon kinong ipat pada gi bayalam bakala pada kamtam naga kardan jong mentirang ba kopi yang dor ba jong ka assembly Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps.
So why wait? Download Hello Meghalaya now.